desde que se levantan hasta que se acuestan, y en ningún momento le dan tiempo para sus hijos, para su familia. Le entregan una tablet, le entregan un celular, pero no le entregan una Biblia para que la pueda leer. Así está el mundo polarizado, por eso que hay tantas violencias y muertes, asesinatos y robos, porque todo eso lo aprenden desde pequeño, amigo. La Biblia dice: si se humillare mi pueblo, sobre el cual mi nombre es invocado. El pueblo tiene que humillarse delante de Dios. El pueblo tiene que despojarse de todo orgullo, de toda vanidad, postrarse ante la presencia de Dios. Porque un hombre que se rinde en oración estará de pie ante cualquier situación. Hoy en día el diablo está atacando fuertemente a los hogares, fuertemente a la familia, fuertemente a los hijos. El diablo está atacando fuertemente en esta sociedad, porque la gente no le saca tiempo para Dios. Y así estamos, amigos, en un mundo polarizado, en un mundo donde la gente dice hay que cambiar de presidente, porque esta situación, estamos tan mal, una crisis que se viene sobre esta nación. Aquí no se trata de cambiar presidente. Lo que tiene que el hombre es cambiar su corazón. El hombre tiene que doblar rodillas, tiene que pedir a Dios que pueda haber un gobernante con temor a Dios. Porque si no, los gobernantes que hoy en día vemos... Amigo, ¿por qué no te callas? Alabado sea... ¿Cómo que me voy a callar? ¿Por qué tengo que callarme? Estoy predicando el evangelio, más bien téngame, le entrego ahí un volante para que lo pueda ver. Alabado sea el nombre de Jesús. Dios te ama, varón. Dios te ama. Yo vine a ganar almas y una de ellas eres tú. ¿Quieres parar por ti? No importa si seas católico, mormón, lo que seas. Puedo hacer una oración por ti. ¿Cuál es tu nombre? No necesitas la oración. ¿Por qué no lo necesitas? Estoy haciendo ridículo. Estoy predicando el evangelio. Aquí lo que dice la Biblia, en la misma Biblia que usted tiene, dice lo mismo. Hay que predicar el evangelio. Marcos 16:15. Gloria a Dios. Alabado sea el nombre de Jesús. No quiere la oración. Así es, varón. Y la palabra del Señor dice: si se humillare mi pueblo, sobre el cual mi nombre es invocado, lloraren y buscaren mi rostro, y se convirtieren de sus malos caminos. Ahí hay un gran problema. Hay un gran problema, que la gente no se quiere convertir de sus malos caminos. Escuchaba a una mujer que le gustaba vivir la vida loca, que le gustaba fin de semana. Ya no había forma de que esta mujer, hasta le faltaban horas para que pueda deleitarse en los placeres de esta vida. Porque eso es lo que busca la gente en estos tiempos. Donde hay fiesta, ahí está. Donde hay trago, ahí está. Donde hay entretenimiento, ahí está la gente. Pero donde hay una iglesia que dobla rodillas, ahí no quieren ir. ¿Por qué? Porque la gente no quiere saber nada con Dios. Estamos en un mundo en el cual la Biblia dice que el mundo entero está bajo el poder del maligno. Y si el hombre no se pone a cuenta con Dios, el diablo lo va a desbaratar, lo va a destruir, va a acabar con su vida. Pero ¿para qué, amigo, estar acabado y destruido por el diablo? Mejor cae postrado ante el Salvador, ante Jesucristo, aquel que tiene el poder de cambiar tu vida. Bendito sea el nombre de Jesús. ¿Para qué estar humillado ante el diablo? Que el Señor lo reprenda. Si tienes a un Cristo poderoso que tiene el poder para cambiar tu vida. Querido amigo, la maldad se ha multiplicado. Los hombres no se dan cuenta que estamos ya en los tiempos finales. Que Jesucristo viene, amigo. La Biblia dice que en el momento que Cristo venga, la iglesia será levantada en el arrebatamiento. Por eso, amigo, salimos con urgencia, con desesperación, porque Jesucristo viene. El fin se acerca. Bendito sea el nombre de Jesús. Jesucristo viene, amigo. El tiempo de gracia se acaba. Hay poder en el nombre de Jesús. Jesucristo viene, amigo. Cuando Cristo venga, se acabó el tiempo de gracia. Hoy todavía usted tiene libertad de expresión. Hoy usted puede tener libertad para caer postrado ante Jesús, para entregarle su vida a Él. Pero una vez que se acabó el tiempo de gracia, ya no queda más oportunidad. En ese momento, amigo, entrará un ser gobernante que gobernará el mundo entero. La Biblia dice que ya estamos ya en ese tiempo. El libro de Apocalipsis, capítulo 12, versículo 12. Si usted quiere una Biblia, aquí lo puedo regalar. Pero quédese a escuchar este mensaje. Apocalipsis, capítulo 12, verso 12. La Biblia dice: alegraos cielos y los que moráis en ellos. Pero ay de los moradores de la tierra, porque el diablo ha descendido con gran ira
sabiendo que le queda poco tiempo. Escucha, amigo, eso está en la Biblia. Ay de los moradores de la tierra, porque el diablo ha descendido con gran ira, sabiendo que le queda poco tiempo. Le queda poco tiempo al diablo, que el Señor lo reprenda. También le queda poco tiempo a esta humanidad. Le queda poco tiempo al diablo, pero le queda poco tiempo a la gente para que sea salva. Por eso, amigo, en este tiempo todavía hay oportunidad de salvación. Hoy, estando en vida, amigo, estando en vida, usted tiene la oportunidad de salvación, pero después de muerto ya nada se puede hacer. Porque hay ciertas religiones que dicen: ay, no te preocupes, papito, mamita, tu hijito se murió en un accidente automovilístico, pero ya vamos a poder orar, ya está en el cielo. Que en paz descanse y que de Dios goce. Hay que hacerle unas cuantas misas para que pueda entrar al cielo. Pero eso es totalmente falso. Hay religiones que han inventado el purgatorio, y eso es mentira del diablo, y la gente que cree en eso va para la condenación. Eso dice la palabra del Señor. Porque la gente dice: vamos a hacerle misas cantadas, misa rezada, misa de cuerpo presente, misa de cuerpo ausente. Porque un tal sacerdote católico romano de nombre Gregorio Magno, según él, en sus enseñanzas dice que haciendo 30 misas por 30 días seguidos, sacarás el alma de tu familiar que está en el purgatorio para que pueda entrar al cielo. Pero eso es totalmente falso, amigo. Y con esto de las indulgencias, que hay que vender el cielo a través del perdón de pecados, que usted tiene que pagar para que sean perdonados los pecados de aquel familiar que partió ya de esta tierra. Querido amigo, una vez que el hombre muere en pecado, ya nada se puede hacer. Ya no queda más sacrificio por los pecados, sino una horrenda expectación de hervor, de fuego y de azufre. Eso lo dice la palabra del Señor, amigo. Pero el diablo no quiere que se hable de esto. El libro de Hebreos capítulo 12, verso 29. Usted puede leer esa Biblia, amigo. Si usted no tiene para comprar, mire, ve. Aquí, gloria al Señor. Aquí hay una, aquí hay una, aquí hay una. Aquí hay una Biblia, mire, ve. Aquí hay una Biblia para que usted la pueda leer. ¿Cuántas veces he retado a la gente para regalarle una Biblia? No quiere. Claro, pero tienes que quedarte a escuchar el mensaje hasta el final. Porque si hay algo que la gente le huye es a la palabra. Le huye al mensaje. Le huye al mensaje de Cristo. Quiere tener un Cristo colgado, un Cristo pintado, un Cristo clamado, pero no quiere meter a Cristo en su corazón. Querido amigo, el Cristo no quiere que lo tenga ni pintado, ni clavado, ni crucificado. Él quiere entrar en tu corazón porque Él quiere cambiar tu vida. Bendito sea el nombre de Jesús. Alabado sea el nombre de Jesús. Por ahí escuchaba la noticia que hay una virgen que hoy en día la conmemoran y celebran el Día de la Virgen del Carmen. En muchos países están paseando a esa virgen, la han sacado a pasear, porque como no tiene pies y no camina, tienen que sacarlo a pasear. Y como hay gente ignorante que no lee la Biblia, que tiene pies y camina, lo cargan como si fueran burros. Querido amigo, Dios no necesita que usted lo cargue. Que la Biblia dice, mire, ve, vamos a refrescar la memoria. El libro de Jeremías capítulo 10, verso 3. Agarre su celular y mire cómo le vamos a leer la Biblia. Jeremías capítulo 10, verso 3. La Biblia dice: porque las costumbres de los pueblos son vanidad, porque leña del bosque cortaron, obra de mano de artífice con buril, con plata y oro lo adornan, con clavos y martillo lo afirman para que no se mueva. Derechos están como palmera, no hablan. Son llevados porque no pueden andar. Son llevados porque no pueden caminar. Mire, ve que tiene que la gente llevarlo porque no puede andar, no puede caminar. La Biblia dice: no tengáis temor de ellos, porque no pueden hacer el mal, ni para hacer el bien tienen poder. Alabado sea el nombre de Jesús. Tan clarito que está en la Biblia. Tan clarito que la Biblia lo dice. Ya hay mucha gente que se molesta, dice: ¿cómo puedes hablar mentiras? ¿Cómo te puedes meter con aquella santa, con aquella virgen? Amigo querido, la Biblia dice en 1 Corintios capítulo 10, verso 19, verso 20. Ante los que sacrifican los gentiles, a los demonios sacrifican y no a Dios. Porque detrás de cada imagen, detrás de cada ídolo, hay un demonio. Que el Señor lo reprenda. Así, amigos, si usted tiene un corazón de Jesús, una Guadalupe, una Virgen María, una estatua, un ídolo, detrás de cada imagen, detrás de cada estatua, de cada ídolo, hay un demonio.
Por eso que salen de esa estatua. Cuando tú lo tienes en tu casa, pregúntate por qué te atormentan los demonios. ¿Por qué no te dejan dormir? ¿Por qué te va mal en el trabajo? ¿Por qué te va mal en tu matrimonio? Porque usted lo tiene ahí escondidito en su casa sin darse cuenta. Usted le prende vela, le pone plures, lo pasea, lo viste, lo cambia. Sin darse cuenta, amigo, usted está durmiendo con demonios en su casa. Porque eso dice la palabra del Señor. Por eso que aquí predicamos el evangelio de salvación. Lo que usted tiene que tener en su casa es una Biblia. Pero la Biblia es suficiente, amigo. No necesita tener una imagen. Dice, no, es que la representación de la madre de Jesús. Es que como tiene sus manitos apegaditas, se está intercediendo para que pueda orar por nosotros. Amigo querido, usted tiene que orar. Usted es el que tiene que orar. Usted es el que tiene que clamar a Dios. Usted no necesita que otros oren, al menos que usted no pueda orar. Pero usted tiene que orar. Usted tiene que doblar rodillas. Usted puede conversar con Dios. Pero no significa rezar, porque no es lo mismo rezar que orar. La gente quiere repetir lo mismo y dice, voy a rezarle a la Virgencita, voy a rezarle a la Guadalupe, voy a revisarle a la Virgen María, voy a rezarle a San Martín de Porres. Querido amigo, usted no tiene que rezar. Lo que la Biblia dice, tenemos que orar. Y cuando oramos nos comunicamos con el Dios Todopoderoso. Venga para orar, acércate. Ven para orar. Alabado sea el nombre. Así ve una valiente para orar. ¿Cuál es tu nombre, hermanita? Dios te bendiga. ¿Cuál es tu nombre? Sí, Señor, yo creo en Dios. Sí. Yo sé de Dios, yo sé de Cristo, porque yo estoy muy nervioso. Dios hizo un milagro con usted. Dios me ha hecho. Gloria a Dios, qué bien. Sí, papita. Me levanto a Dios, realizo a Dios, para vender a Dios. Gracias, Señor. Gloria a Dios. Las bendiciones. Y usted está muy agradecida con él. De la mentira, pero pero me dan, pum, pum. Gracias, Señor, digo. ¿Usted ha entregado su vida a Jesús? ¿Usted recibió a Jesús? ¿Usted recibió a Jesús? ¿Ya recibiste a Jesús? No, pero ¿aceptaste a Jesús como tu Salvador? Vamos a orar. ¿Quiere para orar por usted? Gloria a Dios. A mí no toca andar, no te preocupar nada. Solo Dios a mí me da por todos lados. Bendito sea el nombre de Jesús. Tú no pienses nada. Pum, pum, pum. Uno me viene, otro me viene. Gracias. Gloria a Dios. Amén. Amén. Dios. Así es un corazón agradecido, ¿ve? Gracias. Gracias. Al santo me da, papá. Vamos a orar. ¿Quiere para orar? Yo me voy. ¿Sí? Sí. ¿Ya? ¿No quiere que orar? No, yo no puedo. Ya. Temprano sí. Ya, gloria a Dios. Yo vivo lejos. Gracias. Ya, ahorita, ya. Gloria a Dios, lo bendiga. Dios lo guarde. Amén. Amén, amén. Gloria al Señor. ¿Ve? Así es, un corazón agradecido. Por eso, amigo, cuando Dios hace milagros, Dios puede cambiar el hombre, sí lo puede cambiar. Dios puede cambiar tu corazón, Dios puede cambiar tu corazón. Anteriormente yo estaba perdido en este mundo. Me gustaba la fiesta, las parrandas. Me picaba los pies, motivo para bailar y caranear. Cuando había plata en el bolsillo, no había dónde gastar y dónde meterse, a gastar a diestra y a siniestra. Y más cuando te ponen esa música que te trae recuerdos, cuando te dejó la placa, cuando te dejó la amante, cuando te dejó la querida. Y más con esa música que le ponen a la gente, es motivo para tomar y para bailar. Pero querido amigo, cuando Cristo viene a tu vida, Él te cambia, Él te liberta y te hace una nueva criatura. La Biblia dice que de modo que si alguno está en Cristo, nueva criatura es. Las cosas viejas pasaron. He aquí, todas las cosas son hechas nuevas. Y la importancia, amigo, el propósito del evangelio es que usted deje esa vida que lleva. Usted sabe la condición en la que se encuentra. Usted sabe la situación en la que vive. Aquí más de una persona tiene ataques espirituales. Le va mal en su trabajo, le va mal en su hogar, le va mal en su familia. Aquí hay mucha gente que tiene problemas espirituales. No pueden conciliar el sueño. Tienen que tomar medicamentos, pastillas para dormir. Esos son ataques espirituales. Para eso está, amigo, aquellas personas que oran y claman a Dios. Dios nos ha dado poder y autoridad para orar por aquellos que están enfermos, por aquellos que están desahuciados, por aquellos que tienen problemas económicos, problemas
espirituales. La Biblia dice: pondrán la mano sobre los enfermos y los enfermos se sanarán. Tenemos que creer en el poder que Dios nos ha dado. Ese es el propósito de la palabra de Dios. Y predicamos, amigos, para que la gente conozca el evangelio de salvación. Todavía hay esperanza. Bendito sea el nombre de Jesús. Todavía hay esperanza de salvación. Todavía hay oportunidad de vida. Todavía Dios está llamando al hombre. Dios no quiere que el hombre se pierda. Dios quiere que el hombre conozca la verdad. Porque solamente la verdad te hará libre. Bendito sea el nombre de Jesús. Solamente la verdad te hará libre, amigo. Y la verdad se encuentra en Jesús de Nazaret. La verdad está aquí, amigo, en la Biblia. Aquí está la verdad. ¿Usted quiere que le vaya bien en su matrimonio? Aquí la Biblia lo dice. En una oportunidad, escuchando el testimonio de una mujer a la cual decía que su esposo en más de varias oportunidades le ha sacado la vuelta, ha estado con su mejor amiga. Yo digo que es su peor amiga, porque una mejor amiga no puede hacer esas cosas. Y dice: me sacó la vuelta con mi mejor amiga. Se podía decir con la persona más cercana en su relación social. Y dice: pero ¿por qué razón me sacó la vuelta? De repente ya no estoy tan atractiva, tan agradable. Quizás anteriormente era muy hermosa, ahora estoy muy descuidada, porque hoy en día las amistades te aconsejan y te dicen: píntate, arréglate, ponte un pantalón que te apriete más, que te pueda formar el cuerpo o resaltar el cuerpo. Eso es lo que dicen. Pero, querido amigo, ni es por la ropa, ni es por la cara, ni es por nada de lo que usted pueda ver. La Biblia dice en el libro de Juan capítulo 10, verso 10, que Jesucristo, hablando del diablo, dice que el ladrón no viene sino para hurtar, matar y destruir. Mas yo he venido para que tengan vida y para que la tengan en abundancia, dice el Señor. El diablo, que el Señor lo reprenda, es el que destruye los hogares, destruye la familia, destruye los matrimonios, tiene la gente herida, lastimada, con raíces de amargura, porque ese es su propósito, es su objetivo, porque quiere llevar a la gente al suicidio, a la muerte, a la decepción. Pero hay un Cristo poderoso que quiere darte vida, y vida en abundancia. Bendito sea el nombre de Jesús. El propósito del evangelio es que Dios quiere darte vida, y vida en abundancia, dice el Señor. Ese es el propósito del evangelio, amigo. ¿Por qué tanta infidelidad? ¿Por qué tanta decepción? Porque el diablo, que el Señor reprenda, destruye los hogares. Él no quiere ver a la gente contenta ni feliz, y mucho menos si se convirtió al evangelio. Le va a hacer lo imposible para sacarlo del evangelio y llevarlo al mundo otra vez. Y ese es el gran problema. Por eso que hay muchos cristianos que dan mal testimonio, que anteriormente cantaban, oraban, buscaban de Dios, buscaban la presencia de Dios, salían a buscar las almas perdidas, y hoy en día están en el mundo, hoy en día están atrapados en los vicios, hoy en día no pueden regresar a la iglesia. ¿Sabe por qué? Porque cuando una persona se descuida espiritualmente, el diablo, que el Señor reprenda, rápidamente está para destruirlo. Por eso, amigo, la importancia de orar y velar para que no entréis en tentación, dice el Señor. No descuidamos la oración. Tenemos que orar constantemente para que Dios pueda desbaratar toda obra de las tinieblas. Alabado sea el nombre de Jesús. Bendito sea Dios en esta hora. Estamos predicando en los últimos tiempos. Hay una trompeta que va a sonar. Hay una trompeta, amigo, que va a sonar. La trompeta en la cual la Biblia lo anuncia, en la cual será tocado por el Señor. La Biblia dice: y el Señor mismo, con voz de mando, con voz de arcángel y con trompeta de Dios, descenderá del cielo, y los muertos en Cristo resucitarán primero. Esa trompeta la tocará Jesús. El Apocalipsis habla de las 7 trompetas, en la cual muchos cristianos se equivocan. Esa trompeta la tocan los ángeles. Apocalipsis capítulo 8, verso 6. Dice: y vi 7 ángeles con 7 trompetas, y se dispusieron a tocarlas. Y el primer ángel tocó la trompeta, dice ahí, y cayó del fuego, cayó del cielo fuego y granizo, como una montaña ardiendo sobre el mar.
Hay trompetas en las cuales habla que la tocarán los ángeles, pero hay una trompeta que la tocará Jesús. Es la trompeta del arrebatamiento. Por eso los cristianos creemos en que en cualquier momento la iglesia será arrebatada. Bendito sea el nombre de Jesús. Alabado sea Dios en esta hora. Y así nos gozamos llevando este mensaje de salvación. Y así nos gozamos predicando este mensaje de poder. Y así, amigos, predicamos a tiempo y fuera de tiempo, anunciando este mensaje de salvación. Todavía, amigos, estamos en el tiempo de gracia. Y este tiempo, alabado sea el nombre de Jesús. The Bluetooth device is ready to pair. Bendito sea el nombre de Jesús. Gloria a Dios. Alabado sea el nombre de Jesús. Estamos todavía en un tiempo de gracia. Y predicamos, amigos, llamando al hombre al arrepentimiento.